Pamiarsa, disiplin nglaksanayang prokes ring tengahing pawatesan sane sampun tedun patut katincapang malih. Silih tunggilnyane antuk ngicen pangaweruhan yening baga kesehatan dahat kautamayang pisan. Tetujonnyane mangda krama slamet tur katepasin saking virus corona. Kahuripan sane madamping sareng COVID-19 kadadosang sima dresta anyar sajeroning maparikrama tur nyayubin angga saking panglahlah COVID-19. Parindikan inucap kamargiang antuk nangiang malih baga kahuripan sane sampun kaon. Napi malih ring Bali sane madasar ring adat miwah budaya sampun ngandeg ring kawentenan pawatesan PPKM. Nanging rauh mangkin Bali sampun matangi malarapan pamargin budaya miwah adat sane anut ring uger-uger tur kasanggra becik olih krama. Duaning asapunika, pangweruhan indik kesehatan mangda kautamayang pisan, mangda nenten kantos kaluputang. Yaitu pemahaman. Kalau saya sih lebih banyak mengajak masyarakat supaya dia ngerti gitu. Ngerti bahwa kalau dia menjaga kesehatannya, dia sehat, keluarganya sehat, lingkungannya juga sehat. Walaupun saya kadang-kadang ada odalan, ada upacara ngaben massal gitu, saya larang, ngerti. Tolong, jangan dulu, sekarang ini masih merah situasinya. Mohon tunda dulu, rerehang dewasa malih pungkuran. Mau. Atas kesadaran. Itu atas kesadaran bersama. Malah itu yang kami pergunakan. Kami tidak mau menekan harus begini, harus begini, enggak. Saya juga tidak pernah mengenakan sanksi, ya, sanksi adat gitu enggak pernah. Tapi kami ajak dia bersama-sama, mengerti apa sih permasalahan kita bersama. Itu yang kami lakukan selama ini, karena desa kami besar begini, enggak mungkin. Desa adat pinaka panta dasar sane mapaiketan langsung sareng krama patut pisan rajeg kaicen pangweruhan. Bagiarta nugesang, nyobiahang antuk persuasif, mangda kalaksanayang sajeroning numbuhang rasa eling krama indik kautaman baga kesehatan ring masan pandemi. Juliana, Bali TV.